Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Suttum Bulgars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, daha önce duyduğunuz gibi Suttum Bulgars oynuyoruz ama Suttum Bulgars oynuyormuş. Melek olsun arkadaşlar. Ağır darbe düşmanlara hasar veren ve onları yavaşlatan ışık hüzmelerini atarsın. Ay Şakir dur. Tamam. Ah. Ne yapıyorsun ya? Seçelim. Haydi diyorum. Haydi. Nasıl yarışmaya gittik? Melekler diyor. Dokun ve basılı tut diyor. Dokundum. Basılı tutuyorum. Bir daha dokun, basılı tut. Aşağı çık ya. Yapmayı koklama. Ne yapıyorsun? Ablacığım yanacaksın. Bir tane daha. Hadi. Boom. Like atmadığını gördüm. Like at. Abone ol. Açıyorum. Kandırdım. Like at, abone ol. Açıyorum tamam. Çakka. Açıyorum tamam. Ve evet. Bir parça yapacağım. Aha. Ne geliyor? Tek boynuzlu at bunny çıktı. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar arkadan Şakir telefonu kokluyor. Bakalım ne çıkıyor. Yeniden doğuş. Yok edilmek üzereyken düşmanları geri püskürtürsün. Ve kısa bir süreliğine hasar almazsın. Tamam. Seç. İşte göğe yükselişi. Sahip olduğun melek takım arkadaşı sayısına göre her hareket hızın artar. Tamam, seçelim. Ne yapıyor? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu ne yapıyor burada? Evet arkadaşlar. Şimdi yeni yarışmamız gelmiş, ona bir bakalım. Elim değil ki. Arkadaşlar şunları bir açalım. Ruh toplayıcı. Üçlü hesaplaşma. Ay ne yapıyorum ya? A 5'e 5 gelmiş. Bayağıdır bu hesapta girmedim arkadaşlar. 1-2 hafta oldu. Bu ne be? Burada Çince mi yazıyor? Bu arada arkadaşlar ben yarış yapacağım. Bunu oynayacağım. Ruh savaşları. O zaman ruh savaşları oynuyorsak Bibi ile çok iyiyim. Bibi ile net kazanırım bence ama otur bir meme. Ha buymuş o. Çekilsen şurada. Evet, o zaman başlayalım.
Ay yavrum. Şakir'i sevenler bir şuradan like atabilir mi? Göreyim hemen. Video çekiyormuşum ya. Video çekmiyoruz sanırım. Hangisiyle hareket ediyoruz? Dur bir dakika. Bir öğrenemedim. Öğreneyim şuradan. Şimdi şöyle hareket ediyoruz. Nasıl ediyoruz? Derken çok neredesin Ayşe? Nerede? Yüz. Gittik bakıyor ya kapıya. Bu savaşları uzun kendi oynuyor. Ne geldi bize? Somebody order a knuckle sandwich? Shoot them! Oh my gosh! Batter up! Şakir sinirimi senden çıkarmış. Somebody order a knuckle sandwich? Arkadaki ses. Derler. Uzun süredir evlenmiyor. Üçlü hesaplaşma mı? Üçlü hesaplaşma oynayacağım. Şimdi vazgeçtim. Böyle oynayacağım. Bence bu. Bari güzel ya bence. Kesinlikle ya. Çok bana da çıktı. Böyle kulaklık takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar ama ben bu küpleri alacağım. Bu arada sesim çıkıyor. Zaten bağırma.
Ana bizde 7 karakter var. Siz gider misiniz kardeş? Hadi. Zuzu. Neyse hadi. Hadi yaparsın. Geldim. Merhaba Dale. Arkadaş olalım mı? Merhaba. Ama olmaz ki böyle. Dışarı kaçalım. Sakın. Ne yapıyorsun evladım? Oh, you better bring it. Gidin. Şimdi eğlenceliydi bence arkadaşlar. Devam edelim. Nasıl var ya? Zuzu öldüm. Sonunda zıpladım. Nasıl? Ama ya. Aha. Ne çıkıyor? Ya. Güzel. Let's do this. Evet, ne olacak bu savaşları? O zaman başlayalım. Bam. Bunu oynamıyordu değil mi? Şimdi arkadaşlar. Ben şunu bir kapatacağım. Hadi. Dayan.
Evet arkadaşlar bu arada Frank yıldız oyuncu olmuş. Tebrikler Frank'e. Dur bir an. Evet arkadaşlar biz şu ana kadar sıralamada 7.yiz. 1. olmamız gerekiyor. O yüzden çok iyi oynayacağız. Baksın paşam. Ben havada kaldım. Ben de tamam şu olmaz. Pes eden kaybeder. Bilekler. Bitiyor. Yapacak bir şey yok. Bu oyunu kazanmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bir tane videom olacak. Videonun sonunda olacak. Yeniliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda yeniliyoruz. Yenildik. Başka bilet kalmadı. Gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I'll learn to spread my wings and Arkadaşlar
Ben savaş topu 5'e 5. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Mortis. Ringer of bats. Fly Arkadaşlar diyorum. Creature of the Ben night. savaş topu 5'e 5'te Mortis'le topu çalarak direkt gidiyorum ama bir sorun olursa alamazsam ilk baştan arkaya gönderiyorum. Diğerleri ise topu geçiyor. Bloku atmıştım yani. Creature of the night. Buradan. Blok attım. O kadar topu attık. Hadi. Gol attım bitti arkadaşlar. Evet işte böyle taktiklerim oluyor. Siz de Mortis'le savaş topu 5'e 5 oynarsanız kesinlikle benim yaptığım şeyi yapın. Hızlıca davranıp topu çalıp direkt bir tane arkadaşa atıyorsunuz ve o arkadaş da alamazsa siz alıp atıyorsunuz. Mantık değil mi yani? Mantığı anlamışsınız. I am a creature of the night. I bring you the gift of darkness. Ringer of bats. Gerçekten yenilir. Time for trouble. Time for trouble. Ringer of doom. Bakamadım. Hiç olmaz. Kaybedersek de hemen devam ediyoruz. Hiç umadım kesin. Bring you the gift of darkness. Kazandılarsa olmayacak. Ringer of doom. Ederim ve diğer takım da güzel oynadı. Here, Mortis is here. Time for trouble. Ringer of doom. Yeni yapıyorsun şarkı. Evet arkadaşlar bu arada uzatmaları bilerekten göstermedim. Ne için? Çünkü zafer olacağı için. Ama tekrar oyna diyemedik ya. Aha. Evet arkadaşlar şimdi 1280 ne? Aa. Ben bir şey yapmış olabilirim.
Neyse arkadaşlar, bunları da başka bir videoda açarız. Umarım bu videomda çok eğlenmişsinizdir. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ve yapacağım duyuru da şuydu. Biz şu anlıkla ara tatiline girdik ya. Vlog videoları olabilir dedik ya. Vlog videolarında belki gezi olursa vlog videolarında içinde onlara gösterebilirim gezilerde nereye gittiğimizi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.